ideal para reparar goteras en techos de concreto, tejas, domos, láminas de fibrocemento, metales, en fin, funciona prácticamente sobre cualquier superficie limpia y seca. Corta el pedazo de cinta al tamaño de la superficie que quieres reparar. Con las mismas tijeras, recorta las puntas en forma redondeada. Quita el papel encerado que lo protege y coloca la cinta presionándola especialmente en las orillas para que no se desprenda. Ya no te preocupes más. Con esta reparación tienes una solución fácil y rápida.